شكرا لكم وصحفتكم، وارحب بكم الى هذه الندوه السابعه من ندوات ملتقى الانوار للفكر الحر، والتي يسعدنا ويشرفنا ان نستقبل ونستضيف فيها الاستاذ المحلل المالي فرحات ايتالي. استاذ فرحات ايتالي راح يتكلم لنا عن موضوع هو قديم شويه ولكنه حديث، لانه ما يزال يثير النقاش. لماذا قديم؟ اولا الموضوع هو موضوع البنوك الاسلاميه، لا فينانس اسلاميك. اسكال اكزيست، هل البنوك الاسلاميه هي حقيقه ام وهم؟ موضوع لا يزال يثير الكثير من النقاش، ولكنه في نفس الوقت موضوع قديم، لانه ظهر في على الساحه العربيه والاسلاميه منذ مطلع الثمانينيات. وهذا الموضوع كان من بين المواضيع اللي دخلت في خطاب الحركات الدينيه او الحركات الاسلاميه او الاسلامويه او حركات الاسلام السياسي، كما يسموها كل واحد كيفاش يسميها. دخلت في هذا الخطاب لان هذه الحركات منذ انطلاق النشاط نتاعها بدات تطرح نماذج، تطرح دي موديل نماذج في مختلف المجالات، تطرح هذه النماذج كبدائل. فبدات لانها تحرم الوضع القائم، فهي لانها تحرم التعامل مع البنوك اللي هم يسموها ربويه او العاديه، اللي موجوده النماذج اللي موجوده في العالم، فهم يحرمون التعامل مع هذا النموذج، وبالتالي طرحوا نموذج سماوه البنوك الاسلاميه، ولانهم حرموا الغناء طرحوا نموذج سماوه النشيد الاسلامي، ولانهم حرموا مثلا حرموا نموذج الدوله المدنيه فطرحوا نموذج الدوله الدينيه وهكذا. اذا هذا النموذج، المشكله في نموذج البنوك الاسلاميه انه اصبح ينال دعم الكثير من او بعض ما نقولوش كثير ينال دعم بعض الانظمه في المشرق، بعض الانظمه الخليجيه بشكل خاص اتخذته كنموذج ربما باش يربحوا الجماهير تاعهم او باش يربحوا الشعوب تاعهم، ولحقتهم حتى مصر ايضا في مرحله السادات اتخذت النموذج، وصارت الفضيحه المشهوره تاع بنوك الريان او شركات الريان اللي اداوا الاموال في 86، ربما كاين اللي راهم يتذكروا الموضوع هذا، ونشر بالتفصيل في روز اليوسف الى اخره. اذا بدون اطاله نريد اليوم مع الاستاذ فريد ايتالي، عفوا فرحات ايتالي، ان نتعرف على هذا الاشكال او هذا الموضوع، ونتقرب من هذا الموضوع ونترك له الكلمه ثم نعود للنقاش. تفضل الاستاذ. يا استاذ وسيم مساء الخير. كنت لاحظوا بلي في الوثيقه الوحيده اللي راهي في يدي هي سوره البقره. شي غالي يعني سيت ان فيرسي كوراني، سي فيرسي كوراني، كاين ست ايات من سوره البقره هي السند الوحيد الشرعي ولا القانوني ولا الفقهي للصرف الاسلامي. والايات هذه ما تتكلمش على اقتصاد اسلامي محض، وما تتكلمش على مصارف اسلاميه. الست ايات هذه تمنع الربا، الربا يعني دون سونس دو لوزيور. الربا اليهوديه ولا الربا اللي كان في عهد الرومان قبل، سي لوزيور يعني اكسيسيف. اون ايبوك دوني ليكونومي نيتي با اكسترامون ايفولوي، لي جون امبرانتي كوم اجوردي دايور ولا تتسلف على بعضها، و دي جون كي افي دي كابيتو كي ايتي ديتونتور دو كابيتو دو موايان دو فينونسمون exploiter la détresse des gens. Donc ces emprunts n'étaient pas destinés à des opérations économiques en grosse partie, parce que les gens qui faisaient des emprunts destinés à l'économie, c'était des gens qui se prêtaient mutuellement, c'était tous des commerçants, donc ils ne travaillaient pas sur la base d'un intérêt, mais sur la base d'un partage des bénéfices. Les gros commerçants de la Mecque, à l'époque, ils se partageaient les bénéfices de leur caravane. Par contre, les pauvres, qui étaient dans l'obligation d'emprunter pour un facteur, par motif ou un autre de la vie courante, cela était pressurisé.
Les taux d'usure étaient extrêmement hauts et le but final de l'usure n'était pas de récupérer les capitaux ou les bénéfices induits, mais c'était beaucoup plus de réduire en esclavage la victime, l'emprunteur, ou bien de lui soutirer un bien, quel foncier, quelconque qu'il possédait. Donc automatiquement, à un moment donné de l'histoire des Arabes de Médine, il a fallu mettre un point final. Comme les chrétiens l'avaient fait, l'Église catholique aussi était quasiment contre l'usure. Donc, il y a eu les 6 versets, si vous voulez que je vous les lise, ils sont clairs, ils sont éloquents. D'ailleurs, ils reproduisent même une sorte de détresse, une sorte d'obligation d'arrêter dans l'immédiat. Sinon, vous dites, allez, comme Harbi min Allah wa Rasouli, quand on menace les gens d'une guerre du prophète, de Dieu et de son prophète, c'est que franchement, il y avait urgence. Et c'est cette urgence-là qui avait pratiquement interdit l'usure. Des siècles plus tard, je parle maintenant au 20e, 21e siècle, surtout au début du 20e siècle, on a commencé à essayer de donner à ces versets un sens juridique et ensuite un sens économique en créant ce qu'on appelle l'économie islamique, l'iqtisad islamique ou masarif islamique. في حقيقة الأمر ما كانش فيها مصارف إسلامية ما كانش مصارف مسيحية ولا مصارف يهودية on ne peut pas coller une croyance quelle qu'elle soit à un système économique. Les échanges économiques entre les humains, ils ont toujours obéi aux mêmes lois. C'est presque des lois de la nature. Entre forces égales, il y a négociation et plus ou moins l'intérêt de partager des deux parties, et entre forces inégales, il y a forcément quelque chose qui se passe au détriment de la partie la plus faible. Donc même dans le cadre des emprunts, même au niveau international, si on parle de banque conventionnelle, ce n'est pas pour rien. Les gens ne font pas aussi dans la dentelle. Si la partie emprunteuse est une partie faible, qui est obligée d'emprunter pour des motifs, pour un motif ou un autre, ou elle a été trompée parce qu'on lui a fait croire que le crédit en question peut améliorer son sort, on l'a vu en 2008, ça peut tourner au vinaigre. Mais maintenant, l'escroquerie, je pourrais dire l'escroquerie, c'est de présenter l'alternative islamique comme étant une alternative morale. Yani, bedil akhlaqi, al-masarif al-adi. Beaucoup de cours de Gaddafi fait état de charme. Dans les faits, les banques islamiques, concrètement, elles opèrent comment? Elles opèrent exactement comme toutes les banques conventionnelles en jouant sur la sémantique. Par exemple, un prêt pour l'achat d'un bien, c'est un crédit ordinaire dans une banque conventionnelle. Qardat. Le masraf islami se met mourabah. L'ASS, elle nous dit que la charia islamia ne peut pas se lever pour un flouce. ديريكتومون وتاخذ عليه فوائد هذا ربا ولكن الا شريت له حاجه هو ناوي يشريها دونك انا لوبجي هذا لو تيليفون هذا انا ناوي نشريه ما عنديش باه نشريه هو 600,000 نروح عليه نقول له صرف لي باه نشريه وي وبيان كي بريليف سي كيلك شوز باسكو ما عادش يصرف لي انا وجه ربي لي مونك ما فون با دون لا شاريتي دونك كيس كي في لو مسيو يقول لك هذا التليفون هذا ويبيعه فلان انا نروح نشريه ويخلصوكم يا il calcule son bénéfice potentiel et le rajoute au prix de l'objet acheté. Donc le téléphone, il dit aussi 140,000. 40,000, donc c'est ses intérêts à lui. Réellement, c'est des ajouts, c'est des intérêts. Je te suis mis à partir du moment où il a acheté le téléphone, le simple fait que l'objet qu'il est passé par son intermédiaire, qu'il a subi deux transactions de vente, l'une au profit de l'emprunteur et la deuxième de l'emprunteur vers du prêteur vers l'emprunteur. Donc c'est une opération triangulaire qui permet de donner un caractère licite à quelque chose qui n'est pas du tout différent de l'autre transaction. Concrètement, dans les résultats de l'opération, pour l'emprunteur, les résultats sont exactement les mêmes. Des fois, ils sont même un peu plus pernicieux que dans les banques conventionnelles. Maintenant, qu'il y a le charia, il y a un peu de problème, ce qui est un peu de problème. Mais qu'est-ce qu'il y a dans le faqh islamique? Le faqh islamique, il y a un peu de problème. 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 Il y a un peu de problème.
سلام عليكم. ولو زدت على 5 سنين اتفاق المبدئي الاول بلي هذا الشيء يوصل 140,000 يبقى 140,000 اون كا دو روتار دو بايمون. الارواح ديجيرمون ما كانش روتار دو بايمون. علاه؟ لانه ما كانوش بنوك. الناس هذو اللي اخترعوا لنا دوك فقه المصارف الاسلاميه هذا يعني شيء غريب بور كري اون جوريس برودونس بانكير اونكور فودريتيل كيلي ا ليبوك دو ليلابوراسيون دي تكست ريليجيو كي اي دي بون لا و لي تكست اون ايتي لابوري Les premières banques européennes datent du XVIe siècle. C'est des banques vénitiennes, c'est des banques italiennes, pratiquement vénitiennes, parce que les prêteurs à l'époque, juifs surtout, s'étaient réfugiés à Venise parce que leurs débiteurs européens, qui étaient les principautés et royautés européennes, ne les payaient pas. Il se le fait aller quand la dette devient ingérable pour le royaume, pour ce qu'il fait, il persécute les juifs en question. Hein, il les accuse d'usure, le curé du coin, le pape, évidemment, pour ne pas payer ses créances. Peut-être que les juifs ont abusé un petit peu sur le taux d'intérêt, mais ce n'était pas une raison pour ne pas le faire. Moi-même, ils sont partis à Venise, ils ont élaboré leur système bancaire parce que la République de Venise avait besoin d'argent. Ils ne les pressurisaient pas. Donc, le Chichi ou Adéco, le droit musulman avait prévu une forme d'économie islamique. يعني في الشرع كاين نوعيه من الاقتصاد ومن المصارف الاسلاميه هذا الشيء غريب لانه اغلب الشرع والفقه الاسلامي من بين القرن السابع والقرن الحادي عشر يعني الميلادي والمصارف يعني كما نعرفوا احنا من القرن السابع عشر الميلادي دونك هي كمان ديكالاج دو سيسيام Le fameux décalage de 6 siècles ne permettait pas à l'époque d'élaborer des textes permettant de rendre licite une forme ou une autre de financement. C'est au XXe siècle que des exégètes musulmans ont essayé de coller surtout au système bancaire existant, hein, parce qu'ils n'ont pas créé un système économique islamique, ils ont essayé d'islamiser le système préexistant. La preuve, le principe même des prêts islamiques actuels dans les banques islamiques, le Mourabaha, c'est pratiquement un prêt à court terme sur une acquisition de marchandises. Mouchereka, c'est une forme de financement d'une activité en prenant, c'est comme les fonds d'investissement, en prenant des parts sociales et en se faisant rembourser sur les parts correspondant à son capital jusqu'à échéance du capital et des bénéfices réalisés, censés être réalisés par l'activité. Le problème, c'est qu'en droit musulman, les deux sont censés partager les pertes. Est-ce qu'il y a actuellement une banque islamique qui partage les pertes avec l'activité qu'elle finance? La réponse est non. Vous pouvez aller Salam al-Baraka, n'importe quelle banque, il y a des banques islamiques en Algérie. Vous pouvez aller dans n'importe quelle banque, elle vous finance une activité. Si jamais vous foirez votre coup, le banquier ne va pas assumer avec vous la casse. Donc il prête à brasser bénéfices tant qu'il y a des bénéfices, mais au cas où les choses tournent au vinaigre, il essaiera de récupérer quand même son capital. Sinon, une banque qui travaillerait selon le principe de partage des pertes, elle n'ira pas loin. Une autre forme, c'est le leasing. Le leasing ordinaire, pratiquement là, même la formule ne change pas pour le calcul des intérêts. Ijar Machidir et l'Ishri, surtout c'est pour le bâti ou pour le gros matériel. Ishri Haja a un prix, il rajoute sa marge bénéficiaire, même une fois qu'il a rajouté la marge, il nous fait une location-vente. Ça ne diffère en rien, mais Ijar Pio, la seule différence elle est surtout dans la sémantique. Terrier Tsmiyet ou Mustalahat. واستعمل واحد المصطلح ثاني يولي دائما شرعي اللي هي مثلا نسمعوا بزاف الرقيه الشرعيه المصارف الشرعيه اللي اون بي ديزيرمون كي زي كلمه شرعي هذه اون بو فير باسي نامبورت كوا كونكريتمون باغ اكزومبل نحكوا لك الجيريا نو زافون ا بو بري سي بونك اسلاميك سون توت دي غولف عندنا السلام عندنا البركه عندنا اسم هذيك اوسينغ بانك اما هذا الناس انا تعاملت معاهم يعني شخصيا مشروع قمام تاع هاوسينغ والاكسبور جامي ريان برانتي شيزو مي بون
où les opérations à l'international sont un peu plus efficaces qu'en banque publique quand même. Mais concrètement, quand on est sollicité pour un crédit, le principe de base qui te mène, le principe de calcul des intérêts, c'est exactement le même que une banque primaire algérienne qui avait un arbre BTL, seulement il lui change de forme de perception et de forme de calcul de visible. Moi, si je prends 5% de la MADIC, où est les 5% adoubs et les additions et les cours au prix. Mais dans les faits, actuellement, il n'arrive même plus à changer la facturation. Donc, tu as le baraka, pour acheter un véhicule. Si j'achète un véhicule à 1 million de dinars, le baraka doit le payer à 1 million de dinars et produire une facture. Parce que le principe de base tel qu'il se présente, il dit qu'un achat de l'achat est un achat de l'achat. Il y a un autre achat de l'achat, par exemple, pour un prix, tu as de facturer à un autre prix, X plus 1. Par contre, dans le cas précis qui se pose pour les banques islamiques actuelles, ils ne peuvent pas le facturer parce qu'ils n'ont pas vocation à vendre des voitures ou des maisons ou bien des objets. Automatiquement, qu'est-ce qu'ils font? Ils majorent le prix, mais sans le facturer. Donc l'opération de vente en elle-même n'a pas eu lieu, ni l'opération d'achat d'ailleurs. À ce moment-là, si on suit le cheminement, on revient pratiquement au même principe qu'une banque primaire algérienne ordinaire, ni ce mouvement Bonouk Ribawiya. La seule différence, c'est que il rajoute l'intégralité des intérêts calculés approximativement sur un certain nombre d'années, les négociants comme un accord avec le client dans ces 4 ans, 5 ans-là, qu'ils y ont mis à ce moment-là en mensualité, ce que font pratiquement toutes les autres banques. En cas de retard, là, au lieu de parler d'intérêts cumulés, parce que dans une banque ordinaire, quand vous avez un retard de paiement, ils vous mettent ça sur un compte impayé, le compteur des ajouts commence à s'enclencher, où les intérêts initiaux ils vont devenir une partie du capital. Donc ils vont prélever des intérêts sur les intérêts initiaux. D'où les banques islamiques, elles font exactement la même chose, mais sous une autre dénomination, ils calculent des pénalités de retard. Et des pénalités progressives. Comme ils ne peuvent pas calculer un intérêt sur un autre, ça deviendrait ribawi. Donc qu'est-ce qu'ils font? Il maintient le capital initial comme base de calcul de la pénalité, sans rajouter bien sûr les ajouts à double, mais c'est le taux de la pénalité qui est à la discrétion du banquier et qui change régulièrement en fonction bien sûr de ses prétentions ou de ses pertes éventuelles. Donc, en HC, il y en a pour moi, en dehors du caractère religieux, pour certains qui estiment que donner une dénomination ou là une forme islamique à leurs opérations financières, peut-être le réviter à l'enfer, enfin, de leur point de vue. Mais en ce qui concerne techniquement les modalités de prêt et d'emprunt, c'est Hajj Moussem ou c'est Hajj avec toutes les autres banques du monde. Il n'y a pratiquement aucune différence. Des fois même, en termes de résultats, pour l'emprunteur, c'est beaucoup plus dramatique avec les banques. Les banques primaires qu'on estime être des banques d'usure. À la limite, moi je conseillerais beaucoup plus à n'importe quel Algérien d'aller vers la BNA ou n'importe quelle banque, pas chez ces gens. Pour la simple raison que l'islam dans cette histoire-là, c'est comme l'islam politique, c'est beaucoup plus une justification à une combine financière qu'une application réelle des versets. Les versets, dans le bout de ce n'est pas ce qu'ils prévoient. Parce qu'il n'était pas destiné à fonder une forme d'économie sur une base religieuse, il n'était pas destiné au CCVRC à fonder des banques qui alimentent l'économie au sens industriel du terme, ou au sens moderne du terme. C'était juste destiné à arrêter un phénomène d'usure et d'exploitation des emprunteurs, des emprunteurs par des prêteurs, des créanciers. Pour éviter que l'esclavagisme ne réduise une bonne partie de la population de Médine qui s'écroulait sous les dettes, parce qu'il y avait une période de misère aussi à l'époque. Maintenant, pour revenir à l'inscription de ces banques dans l'économie mondiale, c'est Edgar qui a dit le bon arabe, le professeur Mashraf Okul, ces banques-là ne s'inscrivent dans le circuit économique mondial qu'à partir du moment où les pays dont elles sont originaires
sont détenteurs de capitaux propres qui leur permettent de financer un ersatz d'économie. Comme dans l'Arabie, si vous dites que vous avez les pays du Golfe, ils dorment à peu près sur un matelas de 2 000 milliards de dollars qui peut leur permettre de financer sans trop de casse un système économique qui n'en est pas un. Mais en autarcie. Mais aussi, regardez, les Britanniques qui savent que ces 2 000 milliards, il faut bien qu'ils tournent quelque part, ils peuvent introduire la formule islamique pour les migrants à aucun tour à Pakistan et chez eux, pour essayer de capter un maximum de fonds, tout en sachant pertinemment que ces fonds-là, ils vont finir dans le circuit financier conventionnel. Je ne comprends pas comment quelqu'un peut me parler de finances islamique répondant aux droits musulmans alors qu'il fait ses comptes en dollars. Les dollars, ce n'est pas des lingots d'or ou voilà, des briques qu'on cache dans un garage. Ce n'est qu'un chèque. C'est un moyen de paiement. Donc le moindre dollar islamique qui sort de la banque pour payer un véhicule, il redevient non islamique quelques kilomètres plus loin. Pour le devenir encore islamique, parce que là, le circuit financier mondial, c'est comme un circuit hydraulique, à moins qu'il y ait une prise d'air, tous les circuits communiquent. Donc, tant que nous arrivons à alimenter avec quelques dollars au coup le circuit dénommé islamique, ça peut marcher sous cette forme-là, mais en superficie. Mais le jour où il n'y aura plus les moyens, et c'est pour bientôt d'ailleurs à première vue, de financer des banques à partir de capitaux propres originaires des pays qui ont lancé le concept. Là où, par exemple, nous le cas de l'Algérie. Le cas de l'Algérie, si l'Algérie revient à l'endettement, ça va arriver éventuellement. Dans ce cas précis, comment quelqu'un peut-il emprunter sur le marché mondial des fonds moyennant des intérêts? Enfin, ouais, Adribaoui a qui met son moyen. Même pas de refaire des placements selon la formule indique islamique. Comment des fonds qu'on ne détient pas, qu'on doit emprunter à des conditions qui n'ont rien des conditions islamiques, donc, vont comme entrer dans le circuit algérien et être prêtés selon ces conditions. Cela peut se faire parce que justement les conditions sont exactement les mêmes. C'est la dénomination qui change, c'est la couverture qui change. Il est chez vous, 95-96, l'Algérie était endettée. Le gros de nos transactions se faisait sur des lignes de crédit à moyen terme, ou là sur des emprunts à court terme levés sur les marchés internationaux, et pourtant cette banque-là était parmi les plus performantes. Alors que son pays d'origine, l'Arabie, si vous dites, à ma connaissance, il ne finançait pas l'économie algérienne. Et les banques de confirmation de Baraka, ce n'étaient pas des banques du Golfe, mais des banques occidentales qui l'ont financé. Donc, Adesh Baraka m'a coulé, alors que pratiquement a confirmé ses opérations chez Natixis ou la BNP Paribas en France, à São Paulo, tout simplement parce qu'en dehors des dénominations et d'un cheminement tortueux, il n'y avait aucune autre différence avec les banques primaires, ribéouillères. Parce que le commun des mortels, le citoyen ordinaire algérien, on lui a fait croire que non seulement il était au diapason avec la volonté divine, mais en plus il ne risquait pas ses fonds, il ne risquait pas aussi d'y laisser des plumes en allant emprunter selon les jeunes à l'Occident. On sait, je voulais que on ne fait pas de ça, pour le 1% ADEC que le gouvernement avait demandé. Mais beaucoup pensent que la banque islamique ne prend pas d'intérêt. Ils sont convaincus que la banque islamique ne prend pas d'intérêt. Donc personne n'essaie de l'expliquer pour dire la banque islamique ou la catholique ou la CIA ne prend pas d'intérêt, elle disparaît le lendemain matin. Surtout que les taux d'intérêt prélevés actuellement par nos banques primaires, ce n'est pas vraiment des taux d'intérêt usuraires. Ils ne sont même pas conformes au taux d'inflation annuel réel. Hein. Je ne parle pas du taux d'inflation tel. Je parle du taux d'inflation, il y en a tel qu'il est visible sur le marché des produits ou là sur le marché économique interne. C'est-à-dire qu'il y a 7% de taux d'intérêt. Quelqu'un qui vous prête pendant une année une somme donnée moyennant 7% de sa valeur, à la fin de l'année, si vous lui rendez le montant
en dinars, par exemple, plus les 7%, il ne pourra pas acquérir exactement ce qu'il pouvait acquérir avec le montant emprunté sans les 7%. Maintenant qu'avec avec un taux d'inflation galopant, il n'y a aucun moyen de considérer que le 107% sera au Québec. Parce qu'en parlant de riba, en droit musulman, c'est censé être un bien pour un bien. Et quand je dis un bien pour un bien, il y a 100 grammes d'or pour 100 grammes d'or. Parce qu'à cette époque-là, on ne parlait pas de monnaie fiduciaire ou de monnaie scripturale, on parlait d'étalons, or, argent, ou bien de produits, de drogue. Donc, ça vaut le coup. Un lingot d'or de 2 onces, voilà, contre 2 onces, oui. Par contre, aujourd'hui, nous parlons de monnaie fiduciaire fluctuante. Est-ce que vous pensez que vous avez dit que vous avez dit que une année après, vous ne l'avez pas escroqué quelque part? Donc, tout prélèvement d'intérêt, quand je parle d'intérêt, déjà pour ce qui est du financement de l'économie, tout prélèvement d'intérêt de mon point de vue, quand il est raisonnable, ce n'est pas de l'usure. Donc, moi, où j'ai passé, c'est pratiquement une compensation déjà des pertes sur le taux d'inflation. Maintenant, la technique des banques islamiques, c'est de culpabiliser la partie adverse. On ne qualifie pas les banques ukrainiennes de bonouk adia, on les qualifie de bonouk ribawiya. Ribawiya, c'est quasiment un qualificatif insultant. Ça veut dire des banques usuraires. Et qualifier quelqu'un d'usurier parce qu'il prélève des taux d'intérêt, je dirais, modestes, alors que soi-même, on majore le prix d'un produit qu'on a acheté de 50% de sa valeur sur 5 ans, ce qui revient à dire pratiquement les 7% au taux cumulé, parce que là, quand on applique 7 sur 7 sur 7, on arrive à 50%. Mais seulement, on fait croire au monsieur, du moment que nous avons acheté ça, ce produit-là, on vous l'aura revendu à 1,50, à un coefficient de 1,50, ce n'est pas de l'usure. Je trouve que c'est beaucoup plus fumiste et intellectuel que vraiment, il y a un truc moral. Donc, si vous avez des questions précises à poser. C'est bon, استاذ فرحات اي تعلي على ما تقدم بيان نحاول نلخص جو في سي دو كونسونتري ان بوس كي سكي ديال دو دير وما نفتح المجال للنقاش. اولا مساله الربا هي مساله كانت يعني الحديث عنها في النص الديني، يعني القران يستجيب للواقع العربي في زمن النزول، زمن التنزيل تاع القران. لماذا؟ لأنه هذا الكلام بالمناسبة ما قالوش غير الأستاذ، قالوا الشيخ محمد عبده أيضا. الشيخ محمد عبده أيضا لمن يريد أن يراجع تفسير المنار في الآيات تاع الربا في سورة البقرة، الشيخ محمد عبده والشيخ محمد رشيد الرضا اللي هو التلميذ تاعو هو اللي كتب التفسير تاعو، يقول بأن الربا كان شيء عادي عند العرب وكان شيء عادي في العالم كله في الزمن الجاهلي. مشكلة الربا عند العرب ما كانتش مشكلة يعني انه واحد يسلف الواحد ويسترجع منه المبلغ المستلف بفائدة معينة. المشكلة كانت ان الفوائد هذه كانت عالية، دونك لي زانتيغي ايزيتي تخي او، دونك الفوائد هذه كانت احيانا كما قال الاستاذ فرحات كانت صديق الغويني لي جون كي امبرونتي دو لارجون. دونك هنا محمد عبدو يقول ان الربا ليس لا يعني مطلق الفائده، سي با الربا ماهوش لانتيغي دون لابسولو، هو الربا هو الفائده المرتفعه، وهذا الارتفاع مساله نسبيه يختلف من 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 بلد الى بلد. هنا ربما مثلا السياره ب 100 مليون بلد في الجزائر تبان غاليه، ولكن في الخليج في الكويت تبان رخيصه بالنظر الى المستوى المعيشي في الكويت بارتفاع مستوى المعيشه. اذا المساله نسبيه. ولهذا دائما محمد عبدو يقول لك واحد يسلف الواحد
كما قال الاستاذ تماما كما قال هو واحد يسلف الواحد مبلغ ثم يسترجع نفس المبلغ هذا ما كانش ما كان يعني كان امر عادي ولهذا اللي حب يسلف بلا فائده القران استعمل له مصطلح خاص اسمه القرض الحسن قرض الحسن سوني بوني بالان اوبليغاسيون في القران ومزيه فضل اللي يحب بصح نقدر ما نقرضش قرض حسن نحتاج فائده على نقدر نطلب فائده على المبلغ اللي سلفته لشخص معين وهنا هذا الفائده هنا لما ترتفع بزاف تولي ربا لانها تضر بالشخص اللي يسلف ايضا كان مساله اخرى مسائل واحده اخرى ذكرها نلخصها البنوك الاسلاميه الحاليه تستعمل مصطلح المرابحة في مكان الربا أو في مكان عفوا في مكان الفائدة ولكن العملية هي نفسها أيضا هي تشري تقول لك أنا نشري لك حاجة نعود نبيعها لك ولكن هي لما تبيعها الفاكتور باق ما تحطش إذا هي مش تبيع في النهاية مش تبيع يعني تشري هذه وتقول لك وأحيانا ما تقولكش على شريتها وتزيد الربح نتاعها وتعاود تبيعها لك ب سعر اعلى ولكن ما تديرش النوفيل فاكتور هي عندها لا فاكتور اللي شريت بها ولكن ما تديرلكش وثيقه تاع بيع ايضا كاينه مساله اخرى مهمه جدا يهضروا عليها الفقهاء ولكن مانيش عارف علاش الفقهاء الاصوليين يعني كما القرضاوي وغيره علاش راهم ساكتين عليها الفقهاء يتكلموا على مساله اختلاط الاموال يقول لك الاموال الان المال العالمي الكتله النقديه والكتله الماليه التي تتحرك في العالم كتله مختلطه في مانيش عارف ربما فيها لارجونس روسيا هي تو سالون لي طيب لارجونس روسيا باسكو اذا كاين بنوك اللي تتقبل كل الاموال وما تسالش على المصادر موجوده حتى في الخليج تروح لدبي تلقى بنوك تجيب المال منين بغيت ما يقولكش منين جبته دونك سي دي بنك يقدر تكون اموال تاع مخدرات تقدر تكون اموال تاع اسلحه في مبيوعه في السوق السوداء تقدر تكون اموال شامبيون دو لارجون دي ديامون سكون ابل ديامون دو سون تاع افريك وتقدر تكون مصادر واحده اخرى يعني تقدر تكون تسمى اختلاسات مال محول من صناديق شعبيه من اموال عامه تاع دول معينه دونك ما يسالوش كاين بزاف بنوك دونك المال اللي راه يتحرك في العالم ماهوش مال نظيف بنسبه 100% اذا كيفاش البنك مثلا يفترض انه اسلامي كما بنك البركه يكون من وراه تمويل غربي كما كان يقول يعني في التسعينيات هذه ثاني اشكاليه لازم نطرحها فوالا دونك اون كرو انا هذا واش تقريبا واش قدرت نلخص وايضا نبه الى شيء لما القران يقول لكم رؤوس اموالكم لا تظلمون ولا تظلمون اوكي ولكن النقد مستقر علاش لان هذاك الوقت الذهب والفضه والنقد الذهبي مستقر ما يتعرضش للارتفاع والانخفاض تاع البورصات والارتفاع والانخفاض تاع بعض المواد كيما البترول وغيرها ما كانش خاضع لهذا الشيء النقد في ذاك الوقت كان مستقر لهذا فرض هذا القاعده بون فوالا انا ما نطولش تفضلوا اللي عنده تعليق ولا سؤال ولا يتفضل انا عندي سؤال بالنسبه نساله له سي كوا سيت ايكونومي كون ابل ايتيك ولا ليتيك ايكونوميك هذه اللي بداو يتكلموا عليها تكلم عليها ساركوزي تكلم عليها توني بلير تكلموا عليها شي بعض السياسيين في اوروبا انا حاب كنت تفصل لنا في هذه النقطه يعني اغلب جبت الجواب يعني في السؤال ايكونومي ايتيك يعني علاقه الاقتصاد بصح قلت كلام عليها ساركوزي يعني اون بارلون ديتيك يعني quand on parle d'économie éthique, c'est une hérésie. On doit mesurer. Déjà, il faut l'économie en général, je ne dirais pas que c'est gigantesque. Ce que l'on dirait, parce que l'économie, c'est la circulation des biens. C'est un flux quand même nécessaire à la vie, c'est comme le sang dans les veines. Mais l'éthique, elle ne joue pas vraiment un grand rôle dans l'économie depuis que le monde est monde. Il y a quand même une forme de prédation qui est inhérente à l'être humain. Et je crois que la meilleure, l'économie la plus éthique, c'est celle qui permet à la victime potentielle de s'auto-protéger, de s'auto-prémunir contre une éventuelle escroquerie. Ce n'est pas celle qui demande aux prédateurs d'être gentils avec les proies.
quelqu'un qui me dit, voilà, on va demander aux grands bandits de ce monde, en l'occurrence les grands vampires, Goldman Sachs, voilà, leur succursale islamique locale, de devenir subitement charitable, ça, ça serait quand même une aberration. Par contre, donner les armes, je dirais techniques, intellectuelles et même morales à leur proie, que sont la majorité du genre humain pour se défendre contre la prédation à grande échelle, c'est ce que j'estime être éventuellement un pas vers une économie éthique. Allez-y, si le débat est ouvert, si vous avez. Tfadl. Je crois que c'est le débat. Attendez, après, on va. Je crois que c'est le débat pour la Moukhafara Kayyuma. Ça a permis, entre parenthèses, de déconstruire un peu le mythe des banques islamiques. Moi, j'aurais une question, elle est plus d'ordre religieux, vu qu'on a vu que c'était un problème de sémantique, ça n'existait pas vraiment, c'était un mythe, entre parenthèses, les banques islamiques. Mais est-ce qu'il y a un discours religieux, c'est-à-dire par rapport au texte coranique, qui permet justement de déconstruire ce mythe-là, vu que les gens qui croient dans les banques islamiques, c'est des gens qui croient tirer les références, les repères du texte coranique. Donc, est-ce qu'il existe dans le texte coranique des versets, peut-être des explications des exégèses qui permettent justement de déconstruire ce discours-là? C'est un peu entre parenthèses comme essayer de reproduire le même discours religieux qui a permis aux banques islamiques de l'être, de les voir disparaître. Donc, est-ce que ça existe? Avant l'existence, enfin avant qu'on entende parler des banques islamiques, moi j'ai toujours cru comprendre que le Coran, l'islam, interdisait l'usure, interdisait le prêt avec l'usure. Et subitement, moi je me souviens que Boumediene a permis, ça a été une nouvelle importante, il a permis le prêt, ça n'existait pas jusqu'au moment où lui a décidé qu'on pouvait emprunter avec des intérêts. Ça a été un tournant, à ma connaissance, dans l'économie algérienne. Donc le Coran, subitement, on l'a ignoré, puisqu'il n'était plus question, à ce moment-là, de parler d'usure. Une autre chose, puisqu'il est question de banque, l'analyse qui a été faite nous prouve que c'est une tromperie. Pourquoi l'État, en particulier, je prends le cas de l'Algérie, pourquoi ils ont permis à ces banques d'exister? Alors maintenant, par exemple, depuis ce matin, on nous répète qu'à partir du 1er juillet, on allait payer avec des banques, avec des chèques, pour éviter que l'argent sale, que ceci, que cela. Est-ce que vraiment, justement, si monsieur est un spécialiste, je voudrais lui poser la question directement, est-ce que le paiement avec chèque allait mettre stoppé l'usage le blanchiment d'argent? Voilà ce que je voulais dire. Oui. Allez-y, s'il y a votre commentaire ou question. Oui, mademoiselle. Allez-y. Par rapport au fonctionnement justement des banques islamiques, parce que moi-même pour une ouverture de compte dans une banque dite islamique, j'ai demandé quel en était le calcul du taux d'intérêt pour ce qui est du compte épargne, parce qu'on n'épargne pas de l'argent juste pour les mettre sous l'oreiller, je peux les mettre sous mon oreiller tranquillement et dormiront sans problème, mais je me demandais combien ça allait me rapporter cette épargne-là. Je paye 3,25% chez Natixis, 3% chez BNP, et je me demandais combien ça allait me rapporter chez AGB, pour ne pas la citer. Et la charmante chargée de clientèle que j'avais en face m'expliquait difficilement que le taux d'intérêt allait être calculé à la fin de l'année sur la base des résultats de la banque. Donc, je pose la question, est-ce que je serais mise au jeu
jus du résultat de la banque. Est-ce que les comptes de résultat, est-ce que les états financiers de la banque allaient être publiés à la fin de l'année? Et est-ce que j'allais savoir sur quelle base, même à la fin de l'année, même a posteriori, comment mon taux d'intérêt allait être calculé? Bien sûr, on me dit que non, c'est une information confidentielle. Vous allez recevoir un petit quelque chose à la fin de l'année, mais on ne peut en gros pas vous dire comment c'est calculé. Donc c'est une question qui me... Je suis un petit peu curieuse de savoir comment on calcule ça. Après, pour ce que vous avez évoqué de la dimension morale de la chose et du fait de toujours culpabiliser les emprunteurs, donc je pense que chez nous, l'usure, cette notion d'usure existe déjà chez nos ancêtres, parce qu'on le retrouve déjà dans les expressions familières. Moi-même, je suis commerciale de métier. Et dans mon métier, on me répète souvent que quelque chose est malbilla, dans le sens drôle. Oui. Dans ce sens-là, ça veut dire que on avait déjà compris et perçu cette nuance qu'il y avait entre le fait de percevoir un taux d'intérêt et l'exagération qu'il y avait à une époque partout dans le monde via le mercantile qu'on voulait. Et ne pas faire accéder à la bourgeoisie, etc., etc. Donc moi, c'est un peu ça mon interrogation, et j'ai appris quelque chose que je ne connaissais pas, donc Qard al-Hassan, c'est la première fois que j'en entends parler, et c'est zéro intérêt. C'est zéro intérêt. Oui. Alors pourquoi ces gentilles banques islamiques ne nous présentent pas le Qard al-Hassan? C'est parce qu'ils n'ont pas intérêt à ça. je me le demande, puisque l'islam le prévoit... Oui. J'aimerais bien qu'on en fasse offre. Ça, c'est des prêts, à la limite, beaucoup plus pour aider les couches paupérisées. Et lorsqu'on est en Malaisie, ou entre parties, entre garçons en particulier. Mais je vois très mal une banque travailler, mais pas le hasard. Voilà. Pensez-vous qu'il faut supprimer les banques islamiques? Et ma deuxième question, pensez-vous que les banques islamiques sont pires que les banques capitalistes? Ou est-ce que les banques capitalistes, est-ce qu'il n'y aurait pas, en fait, quand si on ne cherche pas quelques trucs positifs dans les banques islamiques par rapport aux banques capitalistes? D'accord. Est-ce qu'il y a d'autres questions, d'autres commentaires? Allez-y. Moi, j'ai juste un commentaire par rapport à. Vous avez cité la finance éthique. Oui. Moi, j'ai un questionnement. Depuis une dizaine d'années, il y a un contre-champ par rapport à la finance ordinaire, et du coup on cherche des substituts par rapport à la finance classique, et la finance islamique rentre dans ces substituts. Et entre autres, il y a la finance éthique qui est en train de se développer en Europe, et l'exemple du fonds souverain norvégien, un bon exemple de la finance éthique, où on interdit d'investir dans certains secteurs comme l'armement, la pornographie, les jeux, et la finance islamique entre autres, interdit d'investir dans ces secteurs. Et je pense, voilà, c'est une interrogation par rapport à ça. Oui, mais... Moi, je voudrais savoir si ces banques islamiques ne se passent pas justement sur un fond une sorte de bataille idéologique par rapport au fait que le métier d'usurier à la base... C'était un métier qui était très mal vu à sa naissance, et il était justement monopolisé par une communauté juive qui n'avait nul autre choix que d'investir justement sur la monnaie, parce que c'était une communauté traquée et qui devait tout le temps bouger rapidement à chaque fois. Donc est-ce qu'il n'y a pas une sorte de... Est-ce qu'on n'a pas envie de rattraper le terrain perdu dans ce métier-là, et donc dans les banques qui, en majorité, obéissent à un lobby juif? D'autres? S'il y a d'autres commentaires, c'est bon, là, vous pouvez aller à cette question.
le discours religieux qui pourrait éventuellement mettre le haut là, par exemple la prétention à l'état des banques islamiques. On ne peut pas tirer du Coran des versets dans un discours religieux pour contrecarrer la finance islamique, pour la simple raison que même dans le Coran, il n'y a pas de finance islamique. وحرمتهم طريقة يعني حرمتها بطريقة قطعية طريقة كنا نقول عنفية حرب من الله ورسوله سيت ديكلاراسيون دو غير يعني دو غير با سيرمون ريليجيوز ولا ميتافيزيك مي دو غير فيزيك باسكو ورسوله امين سا سوزونتوندي ايفونتويلمون اون اوفونسيف ميليتار دون لي كيلكو جور كي سويفي سو كي دو بيان دير كو هنا Il n'est pas question d'élaborer un système économique islamique, il est question d'interdire un phénomène excessif, estimé criminel à l'époque, et dont peut-être les conséquences sur la vie de la cité étaient dramatiques. De là à aller chercher dans les textes religieux de base, là je parle du Coran, quelque chose qui contourne, qui va à l'encontre de l'existence de ces bombes, c'est qu'on cherchait pratiquement à entrer dans le même jeu de terme, chercher de faux textes élaborés par le Foucault après pour contrecarrer de faux textes élaborés. Là, je parle d'un principe. Les banques islamiques, vous voudrez qu'elles n'ont d'islamique que le nom, si on s'en tient à ce que disait Foucault à début du XXe siècle, à la fin du XIXe siècle, en ce qui concerne le Sarf al-Islam, le Sarf al-Islam, il y a quelque chose. Parce que le problème est que les gens ont fait un frère, un frère, un cher collègue, il fait un mot, il y a des banques islamiques, il y a des gens qui ont fait un mot, mais qui ont fait un mot, mais qui ont fait un mot. Il y a des gens qui ont fait un mot, qui ont fait un mot, qui ont fait un mot, qui ont تدير رؤوس الأموال إذا كان سلفت لك يعني في حاجة اللي أنت تستنفع بها بغيت تستنفع على هذيك سيت أن براند بارتيكولي أنا سلفت لك صوار اللي احتجتهم أنت لازم ترجعهم لي نخر صورتي وما نزيدش عليك أنا ما نربيش باغ كونتر أبارتير دو مومون وين أنايا مولت لك مشروع مولت لك تجارة ولا مولت لك صناعة من حال أنا دي حقي ولا لا ولكن لو كان تخسر أون دروا ميزيومون وكان جو الفقهاء واش قالوا؟ قال لك اذا خسر الانسان المعني هذاك بالقرض هذاك تخسر معاه انت اللي سلفت له هو واش يخسر؟ ما يخسرش الاموال هو يخسر عرضه وانت تخسر راس المال. لي بونك نو باف با ترافايي كوم سا. دونك لي بونك هذو يجيبوا لك يعني الحجه الدينيه في ليكزيستونس نتاعهم في الوجود نتاعهم بصح ما يجيبوش الفتوى كامله وما يقدروش يطبقوا الفتوى كامله لو كان يطبقوا فتوى كامله ما يبقاوش يقولوا vous avez déjà vu des banques qui financent pour participer dans des projets, participer de loin, des projets qui ne sont pas les leurs, qui ne pilotent pas, dans lesquels elles n'ont pas un droit de regard ou un pouvoir de décision. Ces banques-là n'utilisent pas leur argent, ils n'ont pas des réserves d'argent illimitées. Les banques, elles lèvent des fonds, c'est le faire lire. Moi, en tant que déposant chez cette banque, qu'est-ce qu'ils vont me dire à la fin de l'année qui vous les soirs d'un c'est Mohamed Rouxeroumflen. Est-ce que vous êtes prêt, en tant que déposant, à aller chez votre banquier et vous entendre dire qu'il a placé votre argent à votre insu, sous forme d'emprunt islamique, mais là, les gens à qui il a prêté cet argent, ils ont coulé. Est-ce que vous êtes prêt à l'accepter? Je ne connais personne qui soit prêt à l'accepter. Y compris le jamaa les gardiens de la jamaa ou le gars où on a fait une erreur, il a pas souvent d'intérêt, on peut le rejeter en bandeau. Donc le justificatif religieux que les islamistes ont sorti pour créer ce genre de banque, il ne tient pas la route. Mais le justificatif inverse, yani, si on s'amusait à faire une controverse religieuse, نتحاربوا يعني بيناتنا بالحجة الدينية يعني بالفقه كي هما كي احنا هما سلو تروفي سو ان تيران و بيرسون نو بارل فري لو سول تيران و تو لو موند بارل فري سي لا رياليتي سي لو كونكري الواقع الملموس ساتيسفي سي داري سي مدام qui parlait justement des fameuses banques islamiques, pourquoi l'État algérien ne les a acceptées.
Les banques islamiques, elles ont pratiquement été agréées en fonction d'un cahier de charges conforme à la loi sur la monnaie et le crédit. Elles se dénomment islamiques, mais je l'avais expliqué tout à l'heure, que dans les faits, elles ont opéré une infraction grave en matière d'escroquerie des déposants, voilà, de faillite frauduleuse. Voilà. Je ne vois pas d'argument juridique pour interdire ces gens. Ah, ce n'est pas une guerre, il y a de religion, voilà, de concept. Ces banques-là remplissent un rôle. Je dis que réellement, dans les faits, ce qu'elles prétendent être plus éthique ou être plus islamique que les autres, c'est quasiment faux. Mais dans les faits, elles ne font pas pire que d'autres. Ni mieux d'ailleurs. Par exemple, c'est pratiquement la même banque qui a changé un petit peu de déguisement, c'est tout. Par contre, pour les déposants, c'est un peu plus complexe que ça, parce qu'un déposant, si c'est un compte courant, le problème ne se pose pas. Mais pour un compte d'épargne, et il vous tient effectivement le langage de la fin de l'année. S'il y a des bénéfices, on va répartir des dividendes. Parce que pour l'époque islamique, un déposant, c'est une sorte d'associé. Associé malgré lui, disant qu'avec votre argent, nous allons faire des affaires. Donc, dès que vous déposez un sou en compte bloqué, vous devenez partenaire à part entière de la banque. Vous êtes partie prenante en tant qu'actionnaire virtuel. Donc il faut attendre la fin de l'année, voir les résultats. Ils vont répartir ces résultats en fonction de la participation de votre dépôt dans la globalité de leurs opérations. Et à partir de là, évidemment, si jamais ils n'ont pas fait de très belles opérations, le client ne sera pas du tout content. Quelqu'un qui veut faire un carnet d'épargne, il aimerait bien savoir exactement à quoi s'en tenir au tout début de son dépôt. Avoir un pourcentage, lui aussi, il aimerait bien calculer à la fin de l'année qu'est-ce qu'il peut bien faire de son argent. Est-ce qu'il y a un yasser ou un... Par contre, les banques islamiques, elles vous disent ça, mais elles ne l'appliquent pas en sens inverse. Ce qui est quand même cocasse. Si vous déposez de l'argent, il faudrait attendre la fin de l'année pour savoir au juste ou à la grève. Mais si c'est eux qui vous prêtent de l'argent, ils le savent à l'avance combien ils vont vous prélever sur les 5 prochaines années. Donc la logique, il y a un minimum d'éthique et de morale, c'est que ça se passe dans les deux sens. Que eux sachent exactement ce qu'ils vont vous prélever 5 ans à l'avance et que vous aussi vous sachiez exactement ce que vous allez le réclamer une année à l'avance quand même. Là, je trouve que ça ne tient pas la route. Donc on est tout monsieur qui parlait de les interdire, je ne vois pas l'utilité de les interdire pour ne pas me répéter. Et de toute façon, ces banques-là, à l'époque lesquelles, ne sont pas beaucoup plus immorales que les autres. Et elles ne sont pas aussi morales qu'elles prétendent. Parce que la fumisterie, c'est dans le fait justement qu'elles jouent sur la morale. Ce n'est pas dans le fait qu'elles soient immorales. Si elles n'avaient pas joué sur le tableau de la moralité, elles étaient après, ils sont mauvais, maintenant on est bon, le problème ne se poserait pas. Parce que dans une relation avec une banque, c'est une relation comptable, c'est une relation de calcul. Vous êtes adulte, majeur et vacciné, vous allez là-bas, vous empruntez ou vous déposez de l'argent, on vous éclaire sur les conditionnalités le premier jour. Si vous acceptez ces conditionnalités, vous vous assumez. Mais que vous rentriez dans une banque et que les propriétaires de cette banque prétendent qu'ils ont un caractère presque sacralisé, divin, et qu'ils vous disent qu'en face, c'est l'enfer garanti, là, c'est la fumisterie, elle est là. Mais sinon, en dehors de ça, je ne vois pas l'utilité. De toute façon, je peux vous garantir une chose. Même les Occidentaux, ils sont en train de lancer la finance islamique. Tant qu'il y a quelque chose à pomper dans le golfe, quand il n'y aura plus rien à pomper, je l'ai dit tout à l'heure en discussion privée, je vais le répéter, il n'y aura pas plus de finance islamique que de parti islamique, encore moins que de Ouma. C'est le baril qui tient tout ce bon monde-là en apnée. بعد ما نشقاش عندنا نقولكم يغلقوا واحد وما تخموش حنا ثاني نقولكم معاهم على كل حال وتراهم فور لي شوز ها هاكا ما تمينا فيه الكيستيون لا دوموازيل جو ريبوندي بار انتيسيباسيون بور سي دو بور لي فاموز انتيري هادو سي بون سي بون دو بين داكوغ انا عندي اضافه صغيره بالنسبه لي كان هذه ربما بزاف ما ما على بالهمش بزاف ولا شويه مانيش عارف اللي على بالهم بها في زمن الرسول يعني زمن النبي ما كانش كاين نقد النبي ما دارش ان با في ان با كري دو موني بروبر لوي احنا نعرفوا بلي كاين بزاف زعماء في التاريخ داروا النقد تاعهم الامير عبد القادر دار لا موني تاعو بوكوا تو سامبلومون باسكو يفولي كريي ان ايتا
Donc il était bien normal qu'il fasse, qu'il crée sa propre monnaie. وكل الناس عبر التاريخ اللي داروا معارضات أو سقطوا دول كما العباسيين وكما الفاطميين وكما المرابطين الموحدين وغيرهم كلهم لما يبداوا يحبوا يكسروا الدولة هذه اللي راهم يحاربوا فيها ويحبوا يسقطوها باش يجوا في بلاصتها أول شيء يبداوا يديروا العملة سك العملة تاعهم النبي ما دارش العملة تاعه كان يتعامل بالعملة الذهبية تاع قيصر الروم والعملة الفضية تاع فرس Donc l'argent, la monnaie qui circulait au temps du prophète, c'était de l'argent pharisien et byzantin ou romain. Donc il y a un absent chi, mais des rouges, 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 mais يا سيدي الآن أنا نعطيكم حاجة بالك مع البلكوش بها كاين يدي دي شيف دو سكت أتخذهم المون يديروا عملة باسمهم رمزية ووزعوا على الأتباع تاعهم وأنا عندي أشياء من العملات هذه أتباع تاع دي سكت فني ميم با دي جروب ودي بارتي سي دي سكت ريليجيوز يديروا دو لا موني مي غول مي سي سامبوليك يعطيهم لك زعما البركة سي سامبوليك Mais hadi ma c'est des oui des sectes non non je ne sais pas ce que c'est des sectes religieuses c'est des sectes le mot hadi allez tawaf diniya c'est même pas mais tawaf du معنى مذاهب c'est des groupes religieux voilà c'est des groupes religieux qui ne sont pas orthodoxes qui ne sont pas agréés ou acceptés par les instances officielles voilà c'est des groupes religieux qui sont au dehors de l'orthodoxie religieuse officielle C'est ça. يعني مجموعات دينية لا تعترف بها الهيئات الدينية الرسمية كما الفاتيكان والأزهار والزيتونة وغيرهم. هذوما لي سكت. فوالا. سي كوم لي فو لي تيموان جيوفا ولا هذول فوالا لي تومبل سولير اي تو سا. لي فايسلامي. وي لي تايز داعش وهذوما سي بوكو بلوس اورغانيزي. هذيك سي بوكو بلوس اون اورغانيزاسيون بوليتيك وميليتار. مي هذو نو هذو يفون با دلا بوليتيك يفون دو ريليجيو مي دون ان كادر تخي فيرمي. Voilà, c'est très restreint. Là, ce n'est pas des minorités, mais c'est des aqalliyats. C'est des sectes. Voilà. Tawaf diniya, غير معترف بها من الهيئات الرسمية الدينية. تقدر تكون في كاع الأديان في الإسلام في المسيحية في اليهودية في كاع الأديان كاينة كما الأحمدية مثلا توجهات تختلف ايديولوجياتها تختلف من طائفة إلى طائفة. C'est le nombre d'adeptes. Voilà. On devient une secte si on n'a pas beaucoup d'adhérents et on devient une religion si on a beaucoup d'adhérents. Et on peut percuter du jour au lendemain. Les protestants, ils ont commencé comme une secte, ils sont devenus majoritaires aux États-Unis. C'est commentaire de Désiré, c'est une religion qui ne réussit pas. Voilà, mon bâtiment, il est l'inverse aussi. La religion, c'est une secte qui a bien tourné. Il a avancé. Un peu trop vite, peut-être. Non, c'est vrai, en plus, les Ishara, كل المعارضات الإسلامية في التاريخ تحولت إلى مذاهب أقليات وديسكت تحولت مثلا وسكونا أبلي من بعد بوستيريور اسمهم لزاساس الحشاشين هم في الأصل فرع من الإسماعيلية مذهب هم مذهب اعتقادي يعني مذهب عقائدي داخل الإسلام فرع من الإسماعيلية تحولوا من بعد باسكو ي نافي با ريوسي جوستمون دونك تحولوا الى كرامات القراميطه فاني ديسباري باسكو ي نافي با تيلمون ريوسي بوليتيكمون سي دو اوتر فوالا عندك الان مثلا هنا في الجزائر الخوارج قدروا يديروا دوله في مرحله من معينه تاريخيا الدوله الرستميه تنسب الى الخوارج نهضر على التاريخ الرسمي مالي با دير سي مون مون افي هذا التاريخ الرسمي يقول بان الدوله الرستميه كانت دوله خوارجيه بصح الخوارج احنا هنا في الجزائر ندرسوهم لانهم جزء من تاريخنا يعني الرستميين كون فيو با جزء من تاريخنا وكانت دوله كبيره وحققت المنجزات الى اخره وعندها تراث تاريخي الى اخره ولكن تروح للمشرق ما يهضروش من طالهم لماذا؟ لانهم هم في المشرق يعتبرهم لا شيء كانهم غير موجودين سي مينوريتي سي فوالا سي ايه ميم سي تو مينوريتي لا سي با فريمون لي سون بيان امبلونتي انا عندهم تاريخ انا سي دي زوتوكتون كي اون بري qui ont pris avec le Madhab Attaque en considération. Voilà. Par contre, dans le Mishrab, les autochtones, apparemment, Khawar Fi'oumen, c'est les seuls Ibadiens. On va dire que c'est Mohamed Khawarji, même si c'est Mohamed Khawarji, on a appelé Ibad, mais c'est Khawarji, il y a un peu à ce moment-là. Oui,
ولكن الخطاب الديني الان الاسلاموي وسيرتو الرسمي غالبا يعتبرهم يكلاسيهم يعني يصنفهم ضمن بصفتهم اقليه فوالا اي دونك فوالا اي لي ساكت كيما قلت ان ما كانش عنده عمله ما دارش عمله دونك اي افي با سيت امبيسيون دو كريي ني ان ايتا ريليجيو لا دوله دينيه ولا اقتصاد ديني. هذا الامور جات من بعده أسست بعده ومعروف حتى القرآن يقول هو الذي بعث في الأميين رسولا. دونك كانوا أميين ما عندهمش ما يعرفوا لا يقراوا ولا يكتبوا ولا يحسبوا. دونك هما واش داروا لما أسسوا الدولة ونسبت أعطيت عطوها العنوان الديني اضطروا يستوردوا الإدارة من الفرس واستوردوا التجارب أخرى من الهند من الرومان إلى آخره. دونك استوردوا التجارب حتى بدات وتعرفوا انتم مبني العملة تاع الدينار العربي أو الدينار الإسلامي بدا في العصر الأموي. بدا في العصر الدينار في عهد توسير الدنيا دو سان بيير يعني هو الدينار في عهد المصطلح يعني ترجمة وحدا الدينار الأول تاع معاوية بن أبي سفيان اللي كان يتعامل به ماهوش هو اللي ضرب العمله هذه ولكن فيها ثم في سوريا كان فيها مكروه كان فيها صليب فوالا باسكو سيتي سيتي لو دوني دو دونك لو نو لو نو دي كونستون دي دو دوني والدرهم سي لا دراكم دالكسندر لو غران فوالا سي لا موني دالكسندر. التسمية دينار ودرهم التسمية قديمة قبل الإسلام يعني ما عندهاش علاقة بالدين يعني قديمة أقدم من الدين وهي تسمية كما قال الأستاذ. Voilà, donc c'est ce que j'avais à, donc, un petit commentaire à faire. S'il y a rien à demander, apprendre ces voilà, si vous avez quelque chose à ajouter, tu peux te faire un peu de l'anarchie. Il y a des commentaires, des commentaires. C'est bon. Donc, il y a un choukran, je crois que le jamais à l'heure de la première fois qu'on s'arrête. وإلى اللقاء في اللقاء المقبل. ونشكر أيضا الأستاذ فرحات الكعلي على ما تفضل به وإن شاء الله نزيدهم إن شاء الله نتلاقاو في فرص أخرى في مواضيع أخرى. يعطيكم الصحة وصحة صحوركم.